Kaya nagsantaran sa kuya si Bim kang daraga na madikap na sila. Clear na si Mayor, sabi ko, okay lang, pwede mag-dikap ang daraga anytime. Ayun, oho. So ano ang kwantabi technically ano ang sa tuyang basis diyan Sir Cedric ta yun na nagtugot kita na magdicamp din na taga Daraga tabi over. Safe man ang population na nag-evacuate sa Daraga, para yung Legazpi, Santo Domingo, Kamalig, and Ginobatan. Safe man sa alert level 3 baga. Ay, opo. So meaning to say, ining mga nag-evacuate na taga Daraga, ano yan, nasa luwas kang size na kilometrong delikadong lugar? Nasa luwas yan kang 6. Ang delikado sila, baka sa alert level 3, kung mag-uran bagang may bagyo sa Lahar. Because of Lahar. Okay. So sa ngunyan, ano sa indong evaluasyon, dahil maning threat sa Lahar tabi, sir, ano? Kaya man, pag may bagyo,